Абон нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады раз арӕзт ӕрцыд митинг. Адӕм хъаст кӕнынмӕ цӕуыл ӕрбацыдысты, уыцы хъуыддаг ног нӕу. Ныхас цӕуы, кӕддӕр Марковы уынджы цы зындгонд арӕзтад цыд, уый тыххӕй. Арӕзтадон компани цы адӕмы асайдта, уыдон сӕ бартыл тох кӕнынц. 30 азы рацыд, фӕлӕ адӕм сӕ фатертӕ нӕма райстой. Нӕ уацхӕсджытӕ хабармӕ лӕмбынӕг ӕркастысты, дӕттӕм сын ныхасы бар. Фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр райсомӕй мидхъуыддӕгты министрады бӕстыхаймӕ ӕртымбыл сты. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ. Ӕнӕхӕдзарӕй баззадысты ӕмӕ ӕртӕ азы се хца агурынц, кӕнӕ та сӕ хӕдзӕрттӕ. Сайды фесты 200 адӕймагӕй фылдӕр. Фатертӕ хъуамӕ райстаиккой Марковы номыл уынджы, хӕдзары бындурӕн цы егъау дзыхъхъ скъахтой, уым. Хъуамӕ дзы рагӕй фӕзындаид, бындур ын сӕвӕрдтой ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ныууагътой. Уый хъыгаг у, нӕ хицауад афтӕ йӕ адӕммӕ кӕй сӕ хъус кӕй нӕ дары, уый тыххӕй. Мӕнӕ фӕнды абон мын ацы стыр министрады нӕм феххуыс кӕной, фӕкӕсут нӕм, судтӕ цӕуынц, цӕуынц судтӕ, фӕлӕ нӕ суды хабӕрттӕ афтӕ сты, мӕ цыма сыл уӕлейы уӕз вӕййы ӕмӕ та нын рахӕссынц иуырдӕм нӕ фарстатӕн иуырдӕм решенитӕ. Мӕнӕм ёй хъыгаг кӕсы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзар аразыны хъуыддаг иу къухӕй иннӕмӕ фӕрахау-бахау кодта. Фыццаг куыстытӕн дзуапп лӕвӕрдта кооператив, Сбербанк ӕмӕ горӕты администрациимӕ иумӕ. Стӕй 1996 азы куыстуат фӕкъуывит ис. 2013 азы та арӕзтадон куыстытӕ бабар кодтой ӕбӕрӕг адӕмӕн. Уыдон дӕр сайӕгойтӕ разындысты. Уголовон хъуыддаг цыппар азы цӕуы, кӕрон ын нӕй, загъта, уӕдӕй нырмӕ ахст у. Ай ма нӕм уыди, ӕмӕ нын уый дӕр нӕ хъуырӕй фелвӕстой. Ныр мӕнӕ рахау-бахау кӕнынц бирӕтӕ. Цалдӕр азы иу тӕрхондонӕй иннӕмӕ цӕуӕм слестгӕнӕн органтӕм, прокуратурӕмӕ. Раздӕр дзы чи куыста, уыимӕ баныхас кодтой ӕмӕ зӕхх уӕйгонд ӕрцыд. Мах та йын зонгӕ дӕр ницы кодтам, фӕрсгӕ дӕр никӕй бакодтой. Хъастгӕнджытимӕ фембӕлд пъӕлицӕйы хицау, министры хӕдивӕг Дмитрий Гутыря. Дарддӕр ныхас кодтой мидӕгӕй. Если земля продана, наша земля, в собственности, то где наши деньги? Все нарушения, то есть этот договор купли-продажи незаконно, вот вся наша цель. Вернуть и то, что стоит, вот это людям раздать, и все пускай будет как положено по закону. Полицийы хицау зӕрдӕ бавӕрдта, ныртӕккӕ барадхъахъхъӕнджытӕ хъуыддаг ӕххӕст кӕй кӕнынц, сӕ бон цы у, уый кӕнынц. Я предлагаю еженедельно, только не все, конечно, так, а выберите инициативную группу, будете собираться, будем собираться у меня в кабинете с присутствием Дмитрия Георгиевича, присутствием следователя, с определением тех следственных действий, которые прошли за текущую неделю, и тех ваших вопросов, которые остались не выяснены, для того, чтобы на следующую неделю мы их выясняли. Вот такое предложение для того, чтобы в кратчайший срок уголовное дело направить в суд. Нӕ редакцимӕ фӕстӕдӕр ӕрбарвыстой официалон хъусынгӕнинаг дӕр мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйӕн. Загъд дзы куыд ис, афтӕмӕй ныртӕккӕ слестгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц ӕххӕстӕй, фӕрсынц, хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны. Уголовон хъуыддаджы фӕлгӕты снысан кодтой хыгъдхӕссӕн ӕмӕ къухфыст иртасӕн экспертизӕтӕ. Гогаты Марат, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.